Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab nej rov qab nkag los rau kuv channel YouTube Vaj Xyooj Channel. Yog tias zaum no yog thawj zaug koj nkag los rau hauv kuv tus channel, thov nkag mus, txav mus hauv qab nias subscribe thiab nias lub tswb hauv qab, txhua zaj video kuv tso tawm tom qab no koj yuav pom. Hnub no kuv yuav qhia txog rau nej hais tias noj mov kib no nws yuav qab li cas thiab nej yuav ua li cas thiaj li tau ib tais mov kib zoo li no qab heev na. Kuv nyuam qhuav siv ib qho me me ntej lawm tiam sis kuv yuav muab los qhia rau nej, yog tias nej twb xav noj thiab nyiam noj mov kib li no los nej ua hauv tsev los kuj tau, yog nej mus muag tom khw los, nej mus yuav tom khw los kuj tau, tiam sis yog tias koj mus yuav tom khw ces tej zaum lawv yuav ua qab tsis tau li koj siab nyiam thiab. Tej zaum koj yuav tsis nyiam noj li, yog koj ua, koj ua koj ces koj nyiam yam dab tsi koj muab tso rau hauv. Ntawm no yam li kuv ua no kuv tso me ntsis nqaij thiab me ntsis xub xib thiab dib thiab qai. Ua ntej koj ua ces koj muab roj rau hauv lub yiag, koj kib cov nqaij thiab qai thiab xub xib. Thaum siav lawm ces koj mam li muab mov rau hauv, koj do mus do los do mus do los li no. Do, nco ntsoov tias koj tsum kib qhuav qhuav yam li no thiaj li qab na. Yog koj ua kua ces nws tsis qab, koj tsum kib qhuav qhuav yam no nws thiaj qab. Ntawm no qhov kuv nyuam qhuav kib tau no kuv, nws tsis qab heev na, kuv tseem tab tom tshaib tshaib plab no thiab nws tsis qab heev. Kuv xav noj kiag tam sim no los tiam sis qhia rau nej tso mam li noj. Yog tias koj nyiam noj no ces koj ua yam li kuv nyuam qhuav hais los no, koj muab roj rau, kib nqaij ua ntej thiab kib qai ua ntej, thaum siav lawm koj mam li muab mov rau hauv. Koj muab mov rau hauv koj do mus do los no kom mov qhuav li no. Thaum mov qhuav lawm koj mam li muab dib rau hauv, koj muab dib txiav me me yam no, txiav thooj thooj me me yam no koj muab laub rau hauv, koj muab do los do mus do los thiab koj muab me ntsis ntsev, ntsev me ceev rau hauv. Koj muab me ntsis ntsev rau hauv thiab yog koj nyiam noj qab zib no los koj muab me ntsis thaj rau hauv kom nws qab zib. Ntawm no ces mov kib no muaj ntsis qhuav es koj yuav tsum npaj ib tais dej, ib tais dej kua zaub los yog kua nqaij los yog dab tsi los koj nyiam noj dab tsi koj yuav tsum npaj ua ntej. Ho li ntawm kuv no kuv npaj ib tais dej txiag, dej daus, vim tias lub sij hawm no kub thiab ces kuv nyiam haus dej daus thiab. Noj li no kuv nyiam haus ntxuav dej daus li no noj thiaj li qab na. Ces yog tias koj nyiam noj no los ho ua yus ua yus los kuj tau, yog koj mus noj tom khw los kuj tau, tiam sis nco ntsoov tias tom khw ces lawv yuav ua tsis tau haum rau yus siab na. Vim tias lawv ua lwm yam, lawv ua tsuas ib yam li, lawv ua yam twg ces lawv tsuas ua yam ntawd xwb, ho lawv tsis muab ntau yam li uas koj ua koj. Thiab yog tias koj mus noj tom khw ces lawv yuav nyiaj kis dua li uas koj ua koj. Ib yam li koj ua ces koj nyiam yam twg koj yuav me ntsis yam ntawd los ua ces koj twb ua tau noj, tiam sis koj mus ua tom khw ces tas nyiaj ntau heev tiam sis tsis qab thiab tsis haum yus siab thiab. Ces yog tias koj nyiam noj no ces koj ua koj los kuj tau. Ho yog tias koj tsis paub ua, koj tsis paub mov kib no xwb koj tsis paub ua thiab ces mus noj tom khw los kuj tau, poob nyiaj ntau me ntsis los kav liam. Ces kuv sim seb nws qab npaum li cas. Qab heev na. Tus mov kib no nws qab heev na. Kuv noj li no, mus tau nws qab heev, yog tias tej zaum koj noj ntshe koj yuav paub tias nws qab npaum li cas. Yog koj tsis tau noj ces koj yuav tsis paub tias nws qab npaum li cas. Koj tsuas hnov kuv hais xwb, xyov kuv hais tiag los hais dag. Yog tias koj nyob ze kuv no, tuaj kuv mam ua rau koj noj thiab tas. Yog tias koj nyob deb no ces koj ho saib kuv zaj video seb kuv ua yam li twg ua dab tsi, koj ua raws nraim li kuv ces yeej tau ib tais qab yam li no thiab. Nco ntsoov hais tias koj xav noj zaub mov huv, ces koj mus yuav khoom los koj ua koj ces thiaj li huv na. Yog tias koj mus noj tom khw ces tej zaum lawv ua tsis huv, vim tias lawv ua rau coob leej noj ces tej zaum lawv maj maj ces lawv ua yam ub yam no tsis tshua huv na. Ces koj noj koj yuav muaj mob ntau yam. Yog koj xav noj huv thiab kom koj ib ce no tsis txhob muaj mob muaj zog tuaj, ces koj mus yuav khoom los, koj mus yuav khoom los rau hauv tsev yus ua yus noj thiaj li qab. Yus nyiam noj yam li cas thiab li cas ces yus ua yus noj thiaj li qab no yom. Yog li kuv no ces kuv fais Feem ntau yog kuv mus yuav los ua yus ua yus noj xwb. Muaj qee zaum uas yus maj hauj lwm los yog maj hauj lwm ces yus thiaj li mus tawm khw noj xwb, yog tias tsis muaj hauj lwm tsis mag dab tsi ces kuv mus yuav khoom los yus ua yus noj. Yus ua yus noj thiaj li qab, yus xav noj dab tsi yus ua dab tsi thiaj li qab, yus noj tawm khw ces tej zaum tsis qab na yom. Yuav noj tag tais mov no na, video kuv tseem tshaib plab heev. Tej zaum qee tus yuav tias kuv noj ntau tiam sis nws kuj tsis ntau heev thiab. Tab tom tshaib plab ces noj tag npaum li no, nyuam qhuav haus xwb yom. Tej zaum tso me ntsis los qab dhau ces noj kom tag. Yog tias koj nyiam raug kuv zaj video no los yog nyiam txog txhua yam uas kuv yuav ua xws li movie ntsis mus ua si los yog nyob hais txog peb Hmoob nyob rau Nyab Laj los nyob rau txhua qhov chaw los yog txhua qhov chaw uas kuv yuav mus ncig txog, kuv muab tso tawm rau kuv tshooj YouTube Vaj Xyooj Channel. Yog koj xav pom thiab xav paub txog txhua zaj video kuv yuav tso tawm rau qab no, cia txav mus hauv qab nias subscribe thiab nias lub tswb hauv qab, tom qab uas txhua zaj video kuv tso tawm koj yuav pom ua ntej. Thiab tsis tas li ntawd yog tias koj paub ua yam twg qab yam li mos kib los yog ua zaub ua mov los yog ua yam dab tsi uas koj paub ua tau qab heev ces koj muab kuaj video thiab muab tso tawm rau hauv YouTube los yog Facebook kom yus leej lwm tus lawv cov uas tsis tau paub lawv tau paub thiab lawv tau pom, kom lawv kuj ua tau rau lawv noj ib yam li uas koj thiab. Vim tias muaj coob leej ntau tus xav noj tiam sis lawv kuj tsis paub tias xyov yuav ua li cas thiaj li qab thiab yuav ua li cas thiaj li noj haum siab no yom. Ces yog koj paub lawm no ces thov muab kuaj video tso tawm rau Facebook los YouTube kom lawv leej lwm tus tau paub, thiab tau paub kom lawv ua lawv noj zoo yam li koj thiab. Thiab tsis tas li ntawd, kuv tshooj YouTube yus los hais txog ntau zaj kev kawm los yog lawv hais tias lus nruag los yog kev kawm rau peb lub neej los yog kev ua noj ua haus los yog kev txog peb Hmoob kab lig kev cai ntau yam. Yog tias koj xav paub thiab xav pom txog txhua yam no, ces nias subscribe koj thiaj li yuav pom thiab yuav paub txog txhua zaj video kuv tso tawm na. Yog tias koj paub ua ib yam li mos kib yam li kuv ua lawm no ces comment rau hauv qab hais tias kuv paub ua thiab. Yog tias koj tsis paub ua ces thov comment rau hauv qab tias kuv tsis paub. Thiab yog tias koj xav ua yam dab tsi uas koj tsis tau paub ua ces koj thov comment rau hauv qab kuv mam li ua video thiab quay, kuv mam li thaij video tso tawm rau hauv kuv tshooj YouTube los yog kuv tus Facebook vajxyooj.com es koj nkag mus hauv mam li saib nawb. Yog koj xav kom kuv ua txhua zaj video txog ua zaub mov los yog ua txog dab tsi ces thov comment rau hauv qab kuv mam li ua thiab muab thaij rau hauv YouTube los Facebook no rau koj tau saib na. Qab heev na. Noj nws qab heev os. Yog tias koj tau noj lawm koj yuav paub tias nws qab npaum li cas. Li no xwb tej zaum zaj movie no kuv yuav muab xaus rau qhov no, yog tias koj nyiam saib txog txhua zaj kuv tshua ntau yam uas kuv yuav tso tawm ces thov nias subscribe pab txhawb nqa kuv nawb. Tej zaum txhua qhov kuv hais tsis tshua yog thiab kuv hais tsis tau los hais tau siab leej twg los thov zam lub txim rau kuv thiab nawb. Cov mov tshav ntau heev kuv yuav noj tsis tas. Twb yog kuv yuav xaus qhov video no rau no, tso ib chim thaum tshaib plab mam rov noj dua. Li no xwb, sib ntsib dua nawb. Vam thiab cia siab tias koj noj qab nyob zoo. Bye.